Awe nos team kompleto a sali pa asina wak e diferente trabounan ku ta wòrdu hasí den kaya prinsipal di Punda i tambe den diferente otro sektornan serkano. Laga nos inmediatamente nos bai mustra bo kiko presis ta wòrdu hasí. E dianan aki nos por nota riba nos isla di Kòrsou ku diferente trabounan ta wòrdu hasí, entre nan limpiesa di diferente partinan hopi importante ku nos tin ku bisa. Nos por wak tambe den imágennan awe kaminda ku e lokual ta e lusnan di tráfiko tambe ku ta wòrdu hibá pa mantenshon pa motibu ku kada sierto tempu lusnan mester wòrdu kambiá i tambe hasi limpi. Tambe nos ta por a ripará tambe diferente partinan na Kòrsou hasiendo diferente trabounan ku esaki lo ta na benefisio di henter e pueblo. Pueblo ku sigur sigur lo ta hopi kontentu di sa ku otro diferente otro kosnan ku lo por mester wòrdu hasi. Tambe nos tin ku bisa ku kaya prinsipal di Punda ta kompletamente será e dianan aki pa motibu di trabounan den nos imágennan ku nos por wak tur ku ta hasiendo entre nan pa lokual ta situashonnan di rioler i diferente otro partinan ku diferente instansianan ta hasiendo pa asina e trabounan por bai kompleto den e isla di Kòrsou. Tur esunnan ku ta bin pa e sektor di Punda paga tino e dianan aki pasobra den kaya bo no por pasa ku transporte di outo sino solamente na pia. E ta hopi fastioso sí pa hopi hende ku por ta lo tin ku parker nan outo un tiki leu i asina por bin den kaya di Punda. Nos a komprendé tambe for di instansianan ku e trabounan aki lo keda kla durante e mesun trankurso di e siman aki i asina tambe Kòrsou bèk lo por pasa den kayanan prinsipal di akinan Punda na Kòrsou.